Hemi inn cu Thensung nu te inn i. Hemi inn cu Bawi Awng te inn i. A dingtu te he amah te pahnih, tiah a fanau ta ber neu thawn. Hemi inn cu Zolian Bawi nu te inn i. Tiah a dingtu kha amah te nufa. Kin ding sa i. Hemi inn he Khawng Um te inn i, ya, Hriati pa, Hriati nu ti de le he tu na cu a nufa neu i, a lu kha bu hni hne neu i khaw, tia lo sik tu lei law. Hemi inn cu kin tlawng saya te inn i. Hemi cu tlawng saya pawl te inn i. Mah te um lo man he puai song ai, ni khual te cami. Hemi he tlawng saya te inn i, ya tun cu khua song en bawn man i, tlawng lam um te kin khupui te cami. He cu biang lai piang pa te inn i, ya a nu fatlang a ta inn hmai dingtu te cu a nu fatlang ding tlang i, a sam kha bu hni hne in tia lo ding tlang leng kha lo sik le tuli hang i. Mi inn cu Neikung pa te inn i. Ei, su te ne he tu. Oh, Val Zun Thang inn. Pa Val Zun Thang te inn. Pa Val Zun Thang te inn i. Ei, su ne? Bawi Lian cu. Oh. I nun hnakkhiak maw Bawipa, sualnak sungin i autu, leivum harnak thim sungah na var hnakin kong i phoitu. I nun hnakkhiak maw Bawipa, harnak sungin i autu, buainak kisia zuang caan ah na kut cakin kong i hoitu. Aw Bawipa, rinsantu te khia van ah i mupui bangin tha thar in a sang van ah zuang i. Aw Bawipa, kan nang na rinsan manin na ko hlim hnia ah kei i muang hlen i. I nun hnakkhiak maw Bawipa, ulhnak sungin i autu, taksa tuarin i um fangin na kun nemin kei i domtu. Aw Bawipa, rinsantu te khia van ah i mupui bangin tha thar in a sang van ah zuang i. Aw Bawipa, kan nang na rinsan manin na ko hlim hnia ah kei i muang hlen i. I nun hnakkhiak maw Bawipa, haihaw ziamin i um fang i hih ve law. Aw i Pa, na kang nuam ah kei i cawitu. Aw Bawipa, rinsantu te khia van ah i mupui bangin tha thar in a sang van ah zuang i. Aw Bawipa, kan nang na rinsan manin. maw ni le. Ka kha ning hmu le lo le, ning kha i hmu le lo man cun a tu hel thar hmu dun caan kan i man in, caan khai rei te deuh le kho, ol kin caw deuh le kho, mer deuh lo a sing kho caan rei te deuh le kho ca kha he, Pathian hming in tuar ṭen to a sing kho. Khawm hna khai an pan a sing kho, khawm program ing siar tu lai ing. Khawm to hna ka nu Kimin khawm hong hna, Bible siar hna, kin nai sa le tui. Cem fangin Solmawi ngai hna caan ing a sing kho, Sawnai Hleng hmun in i leh tui, cem tu thuthan hnak caan in hmang a sing kho, cun panga hnak a tu bur sawng in hnak caan in hmang leh tui sing, sawng in tuh hnak kha he lo rat tu ce le ce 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 kin dah i ti he, kinmah kin pum, kin nunnak sawk hnak pen in he a rel hiam hiam in rel hnak caan hai hong leh tui sing, cun khuasong hrang, khuasong, cem fangin tu khuasong la rel hnak caan i leh tui, cun pasarih hnak a tu caan lawng in hmang leh tui sing, nasa hiam hiam, ang hnak rel hiam pawl khai he, kita caan lawng in hmang leh tui sing, cun cem fangin la number 16 a leh tui sing, cem sermon hnak caan in hmang a sing kho, bawm hnak a tu la number 17 a leh tui sing. Kin khawm hram pan hnakin zapui la Pathian thangṭhat hnak tu a kin i rel hiam hna he lak i sawng ei number pasarih hnak lo ring cia sing kho. Fang khawm hram pan hnakin Bible siar rih tu i. Salm number 100, Salm number 33. Ning midik cangte Bawipa thil bawn hnak manin aan tu i a thu hluntu ning tein amah thangphat tu i Bawipa hnenah cingcong thawn ang hnak thu rel tu i riha nei congcing thawn a hnenah la sa tu i a hnenah la thar sa tu i congcing mawi rauh in tum tu i lei cawm rauh in la sa tu i Bawipa thu he dik cang i a bawn hnak zongzong in ringtlak i Bawipa in thudik le thuhmaan dah i a it hnakin he leivum dimi. Pathian in kin Bible siar hnak vumah hmuifu kin pe tlang seh. Tuntu thawh hnak kin lek sen in ding a sing kho. Siami la sa ben fangin su ka to lo in keimah in sawng in hnak nei tu in. Pa an tang tu i a lian zet Pathian. Bawipa, tu caan ah nangmah na kong hoi hnak tun hlan lam pah in he Tlangphai khua thar din hnak ah nangmah kin telpui ai. Tun zan caan tiang nangmah kong kin hoi hnak mah nang hnen tam ngai kin ang lung kin oi. Cia le Bawipa, tun zan caan ah he khua dang ai kin u le nau hmuahhmuah hleng tum te thawn heta tingah nangmah he Tlangphai khua thar Manda songah minung he hmuah nangmah kong kin hoi mah nang hnen tam ngai kin ang le theu i. Cia fangin Bawipa, tun caan ah nangmah na hming ah kin pawlkom tu hnak le na lang thang kin phat tu lai hnak hmuahhmuah vum a khai. Na rau hla thianghlim in kin khawl tu lai Bawipa. Mi pumpak kin vek sen pumpak vum peng ah nauta ber in upa ber tiang na rau hla thianghlim in kong kin hoi tu law. Thu kin ruat tlang le thu te kin rel tlang ai. I tun hnak thawn a kum zangza tiang a kin daih thil tu hnak in Bawipa nang kong kin hoi tu de in kin nun autu Jesuh Khrih hming he thu hmuahhmuah kin ruangtlantu Jesuh Khrih hming na kut song na pin sawn na ngen tlang in kin Pa Pathian nung. Tu caan cu solo mawi ngai hnak caan ngai ko. Kin nung sawn nai kem hmun in sana ngai hnak caan in hmang tlang tui sing. Israel bawi hran le ram harsat in kin pal tlang in kan Pathian in a ṭulmi tinkim a pe. Hmuhmi le an theimi Pathian thil ti theinak khal an ring ngam lo, buainak hlir in a kha. A va mak em kan Pathian, kan tlun i a ṭhil cia hi siarthiamtu hrangah cun a sunglawi lei e. Nitin kan ṭulmi tinkim kan hrangah rem in ruatsak. A va sunglawi em Pathian kan nei hi. Hi leitlun buainak ram ah zumtu kan nun Bawipa in hahdam tein hruai ṭheu a kun len ten. Theithiam lo in mi tampi thlaphannak in kan khat ṭheu. Zumtu kan nun a kuai ṭheu a poi e. Tun caan caan ah u le nau te sak le him neu ai Tlangphai khua sungah kin thleng beng manin ning hnenah tam ngai yang ei. Cen he kin thu than tu hnak he than tu tam hang lo manin thaining hla kin caan hmang tu dan tlawm neu rel than tu in a hmasa in thaining hla he Tlangphai khua thar hong hnak kin nei tu hang manin zing nazi 8 in hlangah lung hong hnak nei tui sing le cita lungkin hong sa tu tu in Pastor Nun Lian Thang i tu i te he tengah khawm kin nei, rong ai hlan ah khawm tu kin i manin hlangah lungkin hong ben fangin heta tengah mandat ah hong a sing khaw pungkhawm hnak in peh khawm tu i sing ti khia than duh ni sing. Cen a dang te tu i heta tengah i khawm kin hoi tu tu in i kin pastor biak nei piang in khawm cu kin hoi lai khaw ceten he lamai a kul hnak dang pawl tu i a tla cop in ang le tui sing. Cen kin khot i thaining hlai kin program tu tu ciang huai tu se lai ang hnak thu rel hiam ve ai he kin khai. He a thuthan tu ber he i ling lo thei men i si. Kai he i pa he Lal Cung i Pa Nem tin ko dei. Cen i hming tu Lal Hrin Mawi, i nu tu Bia Cuai, Phun Tho, Tlun Tho farnu i ti he a ling thei tu hnak kong ber in ling in khaw cia man si ti angin ning than in. Cen tun nia caan ah heteng ah kin khai Aizawl lam a om le he zarh hnih hnak om i hang in Manda sakul man in a hmasa in ni kin khai man ro man tla ngai si ti a ngai in. Ing dun awng lo tun nia caan ah heteng ah tlang phai khua thar ah Mualvum lam ah kin hleng ben tlang fang in ang ze hlei hlawr ei. Kin hmu awng lo hnak te, kin nu le pa te khai tu seh, kin fa te khai tu seh, hmu dun awng lo ei tun nia caan ah kin miphun tlang phai khua kin i hnak, kin thlun hnak he i ang ze hlei hlawr le ning vek sen vum ah ang hnak thu ning rel ing, ning hnuk ning chat tlang ing he kin khai heteng lam ah kin tlung lo hnuah rei ro hang he Aizawl lam ah kum 20 vum om ve hang ei cia. Kin hleng ben ve le he Aizawl lam khai nau awk ciang na pui le vek saren in he he i thupui eo in kin dah ve hnak man in kin khua ai he bang om he kin vai khan hnak om hnak in ling ing le kai khai kum 43 lai i khem hang na pui he bang om kha ling awng lo. Na pui atu nia caan ah i ang ze hlei hlawr ei motor accident thei lak le ur hnak phun cang lakin kha Pathian ei khil kin khawl hnak vum ah heteng i tlangphai khua thar hong hnak ei tel ben tuah nun cang hnak in petu Pathian a hming thangphat hnak um tu seh. Pathian a pha zei, Pathian he a ring tlak i ti he i rel i hiam ei. Cen he tun nia i kin khua hleng hnak neu neu khai that i hiam le i sawng khua lam in khua hla in kin kawi fang in cia neu neu tun zan zan ai he teng ai i report man lo lai pawl khai om thai. Cia man cia he teng ai report tuah i a report hnak in ngan hnak neu neu te he sawng khua in he mi 23 tin ngan i ing le hman le hman lo tu ling lo. I sawng khua khua te, sawng khua i unau te kin hon tlo, kin hon hleng ben tu te pawl he ning om hmun ren in ding i kin lo ding sa i si lai ti ning ngen ing. Ning tui lo. Cen Bungṭaw in kawitu te pawl ding le tu sali lai heta tengah paruk ṭhiang a ning kho. A hleng ben tu te Bungṭaw. Ning ma dai hla kin tlawn zuam. Aizawl ei te he mi 35 tlung i ing le ning om hmun ṭen in ding tui lai Aizawl te tang pung kho mawi sim. Delhi, Delhi in pahnih kin hleng ben ve ai. Khia Kalaram lam ei te. Ding tu vei lo, Delhi. Ṭawngphila te ding tui lo, Ṭawngphila he mi paha. Ai, ding but tu lo maw? Let pan chawng in. Let pan chawng in mi khai ti. Let pan chawng te. Vuibula. Vuibula mi 20 tin nga ning kho han ni maw? Vuibula te, ni mawi dan dan. Rengkun in khai pathum kin hleng i le Rengkun lam ei te ding tui lo. Lo maw? Taya Kung in mi pariat. Taya Kung te. Cencia in in mi 28. Champhai khuahiang neu ṭiau hamai te pawl, Lianpui lam te pawl ding tui lo. Muan Chawng hin he hlei hi kin thleng i le ding tui lai. Kin phan maw phan lo ti kha ling lo hang le Pan Chawng te ding tu sa li lo. Kali lamai kawitu te, Kalaymyo lamai kin hleng bentu te ding. Ta te ngai kin ngan hnak ah 176 kin ngan in kho kin phan ni maw? Kin kanan pawng khai a sual thei pa na pui cam i naupang neu neu he tel tam hlang lo kin bang kho. Kin ling thiam tui le ca report pha om bet bo le kho kin report tu bet boi lai. Zeizah hleng ben Tlangphai khuathar kho ngai ti hnak he ling kin hiam man. Tunia caan ah khua le ram it tu i sing ti he tunia caan ah a takin i hmu duh ni sing le kin ang ngai i, heti bang ai ma khua le ma ram it bentu he mi he ti zat kin om lai he, he Tlangphai khua song ai a omtu te tlo tem neu na pui le ram leng lamai a omtu te he kin lo tam io ai. Tlangphai khua, Tlangphai mi le saing ti ling pawl kin hon hleng ben man, kin khua he tunia caan ah kin khua hali sing ti ling in Pathian hnenah kin ang zei ning om hmun ah khai Tlangphai te ing ti tu ṭeu dei law, Tlangphai te tu a hmel khai mawi roro i tin rel tu dei. Ten tu nai he kin khuathar khai Thangha lamah khua var ai sun lak fangin vak tui dai in hmun khai sum zungzo a sing i ti khai sawm dun fawm i sim. Om fawm tun khai ning sawm ing. Tlangphai khua, khua ngaw ngai miu, Tlangphai miu suak ben tu in ṭan lam tu i sing ti kha sawm dun sal le. Cia fangin thaizing hla lamah khai he kul hnak sam hnak he lamah na per tu tam ngai um tu le ciang te khai kin bawm tu kin mai i ti ling tlang in bawm dun tu in khai sawm dun i sing. Tunia caan ah heti ang zat Tlangphai te kin om hnak he a tam sawn hleng ben lai lo te kha om i sing. Cia man i mah khua mah ram tu he tunai kin sam hnak khai hmu tu i sing. Kon khua i pa si ti fang Tlangphai kin te sin fa par tian ah Tlangphai ti kul i sing le Tlangphai om lo hang man in Kali lam a om deuh hang man Kali te i cuang lo i sing, Tlangphai te i sing ti he ling dun a sing kho. Tlangphai khua he mawi ruai tu i sing. Kin he, kin khua kin ram mawi ruai tu tu kin mai sing. Kin khua kin ram kin ngaihsak fangin he i Pathian khai a ngai. Tlangphai te cak tu hnakin le Tlangphai mawi tu hnakin khai nang le kai kin per bo lian ngai na i sing ti he ling tlang sing lai ti he ti khai sawm dun i sing. Oi, caan tam ze hmang tu man tam rau rel pha nei lai na pui le a cawm lam pang kin kul tu le tlawm neu i rel kul leu hnak rel riang ko he Tlangphai khua he ti bang ai kin om ben hnak he, foreign lamah, Mirang ram lamah he pa Lian Hmung fa te om ai cia ten le i pa Phun Vum fa te om ai cia mi ten he Tlangphai hrangah ting thawng lai in Tlangphai khua he sai ti he i rel hiam ṭheu i ama te.